Гамарджова күнү доҕоттор үүмүт үтүө сарсыарданан саҥа күнүнэн. Дилам Швидобиса үтүө сарсыарданан грузинныы уоттаах төлөннөөх эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ биһиги бүгүн Грузия дойду историятын, чахчыларын, култууратын итиэннэ аһын-үөлүн сэгэтэн, таҥаһын сабын кэпсээн ааһыахпыт. Оннук отон биһиги күн аайы бу нэдиэлэ устатын тухары атын омуктары сырдатан Көрөбүт бүгүн отон биһи көрөргө курдук Грузия грузиннар буолан турабыт. Оннук. Аха, маннык. Дьэ миэхэ олох папахабар тиийэ барыта бар диэххэ сөп. Онон бу туохтан оҥоһуллары, туох сыаллаах оҥоһулларын бүгүн бартын эһиги күндү көрөөччүлэрбит билиэххит, истиэххит. Бүгүн олунньу 12 күнэ онтон бу студияҕа Петр Кулаковскай уонна Айда Константинова сарсыардабытын саҕалыыбыт. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит көндү доҕоттор, WhatsApp көлдьүттэргитин хайаан даҕаны ыытыҥ. Дьэ, Грузияҕа ким сылдьыбыта, туох санаалааххытый, оноолооххутуй, хайдах дойдунуй, культуратын, аһын-үөлүн кырдьык олус диэн тон тотоойу, иҥэмтиэлээх дииллэр, оннуттан биллэн турар олус тон бу манна сылдьыбыт дьон иккистээн, үһүстээн хайаан даҕаны төннө туруохтарын баҕараллар эбит. Онон эһиги туох санаалааххытый бу дойду туһунан бэйэҕит хоруйдаргытын WhatsApp-ка 894 279 22 62 диэн быһа эфирбитигэр WhatsApp нөмербитигэр ыытыаххытын сөп. Онтон Петр эн Грузияҕа сылдьыбытыҥ? Грузияҕа сылдьан мин ийэбэр төрөөбүт күнүгэр анаан бэлэх туһах оҥороммун путевка ылан биэрбитим. Онон 2016 сыллаахха ийэбин кытары бараммыт олус диэн астынан дуоһуйан сынньана бара сылдьыбыппыт. Олус үчүгэй. Мин эмиэ оттон сылдьар баҕалаахпын. Бу Грузия хайаларын көрүөхпүн олус баҕарабын. Казбек хайа бэйэтэ олох туспа ураты көстүү диэххэ сөп. Тбилиси куорат, Батуми бэйэтэ эмиэ сынньалаҥ куорат, курортный куорат курдук билигин ааҕыллан Хара муора кытылыгар турар буолар. Ол иһин олус дьон-сэргэ сөбүлээн сынньанар. Туризм саҥа сайдан эрэр. Сахалар онно бэл диэтэр олохсуйан олорор сахалар эмиэ бааллар. Бу биэрии устата биһиэхэ Грузияттан видео көрүөхпүт. Оттон Айта уону көрөөччүлэри билэҕит грузиннар саамай хойут уһуктар норуот эбит. Ол курдук кинилэр сарсыарда биһиги дьэ бу эпииргэ бэлэмнэнэн сарсыарда биэстэн алтаттан тахсар уһуктар эбит буоллахпытына кинилэр сарсыарда тоҕус чааска уһукталлар эбит. Онно аргыый наллаан кофеларын оҥостоллор, чай өрүнэллэр уонна сарсыардаҥы аһылыктара уонга уон бииргэ биирдэ хаалан эбит. Онтон хайлардаах дойду буолан бу дьыл араас кэмин бартын көрүөххэ сөп дииллэр Грузияҕа. Бу хайалардаах сиргэ хаар, хаары кытта ардах, онтон аллараа өттүгэр сайын бу күн күлүмүрдэс бу сандаархай уоттарынан сылытан сайыны санатар эбит. Олус үчүгэй. Кырдьык, оттон мин ини бартын илэ харахпынан көрбүтүм. Онтон сахабыт сиригэр бүгүн күммүт дьыла туруга хайдаҕай ол туһунан билиим билиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга температура 19 22, күнүһүн 17 19, илин эҥэр 17 22, күнүс 15 20, соҕуруу улуустарга 16 18, күнүс 16 17 градус тымныы. Бүлүү сүнньүнэн 23 27, күнүс 22 24, Өлүөнэ алын тардыытынан 23 25, күнүс 23 25 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 23 25, күнүс 23, арҕаа улуустарга 17 27, күнүс 17 24 градус. Халыман Дигир улуустарыгар 21 4-2, күнүс 20 39, Дьааҥыга 28 31, күнүс 26 31 градус тымныы. Хотугулар гаастар улуустарга 32-36, күнүһүн 32-35 градус тымныы туруоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температурабыт 30 градус тымныы. Салгын баттааһына 704,8 миллиметргэ тэҥ күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2-7 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 19-21 градус тымныы буолуо диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Ити курдук оттон сарсыардабытын салгыы ыытабыт. Оттон Грузия туһунан чахчылары этэр буоллахха, Россия олохтоохторо биһиги Грузия диирэбит буоллахпытына, бээлэрэ Сакартвелло диэн ааттыылар эбит дойдуларын. Дьэ, ото күндү көрөөччүлэрбит болҕойон көрөөрүн эрэ Грузия былааҕа былыргы бу Иерусалим королевствотын былааҕын кытары дьүөрэлиир майгыннаһар эбит. Ой, олус интэриэһинэйбитчи. Уонна бу манна Сибиир чахчыны этиэххэ, бары билэрбит курдук Грузия олохтоохторо бары кэриэтэ олус кыраһыабайдык ыллыыллар. 1976 сыллаахха Америка космонавтара куйаарга тахсан, тахсан бу грузинскайды ырыаны ыыппыттар. Устан ыыппыттар. Ата Грузия олохтоохторо барыттан православнай дойду, ол курдук 326 сыллаахтан былыр үйэҕэ бу православияны ылынан күн бүгүҥҥэ диэри бу дьоллоохтук, соргулаахтык олороллор. Олус интэриэһинэй бу кыдьык даҕаны киһи сөҕүөн курдук чахчылар, онтон билигин республика сүрүн сонуннарын истиэххэйиҥ. Эфиргэ сонуннар студияҕа Елизавета Васильева үтүө сарсарданан. Кэлиҥҥи икки нэдиэлэҕэ соҕуруулуу Илин Азияҕа сылдьыбыт сүүрбэ киһи Саха сиригэр кэлэн баран тумуулаан балыыһаҕа киирдэ. Бу туһунан доруобуйа харыстабыл министрэ Елена Борисова иһитиннэрэр. Балартан 12 киһи номнуо коронавируһунан сутуллубатаҕа билиннэ. Онтон хаалбыт аҕыс ыарыһах чинчийии түмүгүн кэтэһэр. Регион салалтата Кытайга уонна кэккэ дойдуларга тарҕаммыт сыстыганнаах ыарыы республика иһигэр киирбэтин туһугар күүстээх хонтуруолу ыытар. Кытайы кытта сиринэн салгынынан сырыы бобуллан турар. Ыарыы киэҥник тарҕаммыт сиригэр үөрэнэр студеннар сынньалаҥнара уһаан биэрдэ. Маны сэргэ коронавирус булуллар түгэнигэр хайдах дьаһанар туһунан анал үөрэх эмиэ ыытылынна. Саха сиригэр 13 тыһыынчаттан тахса киһи тумуулаата. Билигин дьаҥнааһын эпид боруогу 79% куоһарда. Ордук алтатыгар диэри саастаах оҕолор ыалдьаллар диэн тустаах биэдэмстибэҕэ эттилэр. Роспотребнадзор ыарыы төһө тарҕаммытын нэдиэлэ ахсын кэтээн көрөр, үксүн парагрипп, аденовирус уонна риновирус көрүҥэ тарҕаммыта биллэр. Санатабын олунньу алтыс күнүттэн 16-гар диэри Дьокуускай куорат оскуолаларыгар үөрэх тохтообута. Атын соннорго республикаҕа сүөһү сылгы кыстыга эриэдэхси. Барыта 116 тыһыынча хороҕор муостаах иитиллэр. Билиҥҥитэ 4 тыһыынча 400-тэн тахса ынах төрөөтө. Бу былырыыҥҥытааҕар арыый элбэх. Билигин отторо тиийбэт хаһаайыстыбаларга тиэйии таһыы үлэтэ салҕанар. Кыһыҥҥы суолунан 5164 тонна улуустар икки ардыларыгар итиэннэ нэһилиэктэртэн таһыллыахтаах. Онтон 347 тонната миэстэҕэ тиийэн сүөкэннэ. Онтон ыраах Дьааҥы улууһугар кыстык уустук соҕус. Кыстыыр отторуттан 57% хаалан турар. Онон тустаах министиэристибэ Дьааҥы улууһугар оту тиэйиини таһыыны хонтуруоллуур. Дьокуускайдааҕы сервис технологическай техникумун устудьуоннара WorldSkills национальнай чемпионат сүүмэрдиир күрэҕэр бэлэмнэнэллэр. Чемпионакка көстүүнэйдэр администрациялааһын уонна эрэстэрээн сервиһэ диэн хайысхаларга Саха сирин чиэһин техникум алта устудьуона уонна оскуола үөрэнээччитэ көмүскүөҕэ. Кыттааччылар күн аайы аҕыстыы чаас бэлэмнэнэллэр. Эрэстэрээн сервиһэ диэн хайысхаҕа ыалдьыттары көрсүү, утаҕы наардааһын, сүрүн бүлүүдэлэри астааһын уонна бырааһынньык остуолун бэлэмнээһин киирэр. Онтон көстүүнэйдэри администрациялааһын диэҥҥэ кыттааччылар хостору сакаастыыр, ыалдьыттары киллэрэр, таһаарар сатабылларын эрчийэллэр. Ахсыс национальнай чемпионат сүүмэрдиир түһүмэҕэ кулун тутар ыйга Сургут куоракка ыытыллыаҕа. Мин билигин фруктовай тарелканы оҥорор сылдьабын, салфетки оҥоробут, 10 разных видов. Онно булана бар, модуль кафе бар, он обслуживание, он фуршет. Ыараханнар баалар аха барытын маннык туҕата четко оҥоруоххун наада, ону барытын көрүөххэ наада. Бэйэм сөбүлээн талбытым аха. Миэхэ бастакы уочаратынан ыалдьыттары кытта кэпсэтээһин. Дьокуускайга куорат сүрүн болуоссатыгар дьон-сэргэ оҕо-аймах күүппүт хаҥкылыыр сири арыйдылар. Бу сир тыһыынча квадратный миэтэрэлээх аттыгар хаҥкылары уларсар пууннар уонна кофе атыылыыр лааппылар үлэлиэхтэрэ. Арылыы үөрүүлээх сирэ киэһэ алтаттан саҕаламмыта. Уонна түмүккэ саха кыыһа Алена Дмитриева олорон эрэ волейболга Россия сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар киирсэн Тульскай уобаласка дьарыктанар. 14 кандидат баарыттан 12 спортсмен талыллан Токиоҕа ыытыллыахтаах Паралимпийскай оонньууга кыттар чиэскэ тиксиэҕэ. Чуолкай испиэһэк бэс ыйыгар бигэргэнэр. Норуоттар иккардыларынааҕы Паралимпийскай комитет быраабылатынан аан дойду чемпионатыгар бастаабыт эрэ хамаандалар оонньууларга кыттар бырааптаахтар. Параволейбол аан дойдутааҕы федерацията олимпийскай квотаны кулун тутар сүүрбэ төрдүс күнүгэр диэри тыырыаҕа. Хаамай туохпут Паралимпиада ол иннинэ Кубок мира буолуохтаах. Ото билигин Москваҕа олорон дьарыктанабын. Тоҕо диэтэххэ кыргыттарым бу хамаандам кыргыттарын кытары тэҥ таһымҥа сылдьарыбын. Быйыл Америкаҕа баран Бразилия, Америка хамаандаларын кытары киирсээһин буолуохтаах. Спарринг курдук. Голландияҕа күрэхтэһии баар. Таханьоҕой оҕото сүньоҕой. Онон барааччы спиһигэр киирэр инибит. Онон сонумун түмүктүүбүн үүммүт күн ситиһиини аҕаллын этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан быһа эфиргэ саҥа күн биэрии Саха национальнай көдүрэ итинэрэ компаниятыгар салҕанан барар. Дьотун биһи бүгүн Грузия дойду туһунан кэпсэтэбит. Хайаатар даҕаны бу төрүт таҥастарын туһунан кэпсээтэхпитинэ табыллар диибин. Бу мин кэтэн турар таҥаһым Грузия кэрэ аҥардарыгар отон уһун былаачыйа буолар буллаа дии. Уонна кинилэр сүрүн уратылара диэн бу Ихсинньигэс бииллэрин бэлиэтииллэр эбит. Бу манна араас бисеринэн, ким хайдах киэргэтэринэн бу көстөр эбит. Оттон эр дьон биллэрин курдук, мааҕын этэн аһарбытым курдук бу папаха баран түүтүттэн, хойу түүтүттэн талан ылан оҥороллор. Итиэннэ көстүүм нууччалыы техото строгай буолуохтаах, көнө уһун оҕус буолуохтаах, хара дьүһүннээх уонна бу кожаттан тирииттэн тигиллибит курдаах. Папахаларыгар былыргы үйэҕэ оттон Бу бэргэһэ улаханынан хибээстээн, үрдүгүнэн хибээстээн дьон көмүстэрин даҕаны угаллар эбит, баайдыларын, хаччыларын даҕаны манна кистии сылдьаллар эбит. Онтон бу Грузияҕа баарын этин аһарбыппыт курдук сахалар олус сөбүлээн олохсуйаллар. Бу 2 сыл устата Наика Винокурова кини Грузияҕа олорор эбит уонна бу сарсыарда биһиэхэ устуу ыыппытаны көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыардан саҥа күн көрөөччүлэрэ Айта, Петр, мин Наика диэммин Грузияҕа олоробун. И бүгүн эһиэхэ кыратык Грузия туһунан сырдаттым уонна манна хайдах завтрактыылларын кэпсиэҕим. Грузиннар завтрактара 11-12 часик буолар күнүс. Кинилэр кыратык хойут дьон тураллар. И түүн эмиэ хойукка диэри сылдьаллар. Ол иһин кинилэргэ завтрака обед буолар. Ота сарсыардааҥҥы уонна күнүскү аһылыктарын барытын бииргэ аһыыллар. 12-гэ уонна күнүс биир чааска. Сарсыарда эрдэ турбут буоллаҕына, 19-ка, 10-ҥа ота эрдэ диэн буолар. Тураннар просто кофе иһэллэр. Турецкай кофе иһэллэр, я ону курдук. То есть кинилэр аппетиттара хойут уһуктар. Бу бүгүн мин 12 аҥаарга кэллим. Уонна уже обед курдук сакаастаатым. Потому что манна завтрактар холобура Дьокуускайга завтрак диэн отдельный бар, бизнес-ланч диэн бар, уонна киэһээҥҥи да. Онно манна бизнес-ланч диэн вообще суох. То есть манна завтрактар киэһэ түөркэ биэскэ диэри бааллар. Вот, а потом тоҕо диэн дьоннор хойут утуйан тураллар, ол иһин инник туохтаахтар, бириэмэлээхтэр. Уонна манна холобура күөдьүү кэллэххитинэ сарсыарда 9-ка уоҥҥа кофе булар манна ыарахан. Кафелар бааллар, но олус аҕыйах. Уоҕалаллар. Иһиэҕин испэккин. Спасибо. Бу салааппын аҕаллылар. Билигин манна мин аһаан бараммын кыратык үлэлиэҕим. Бу маннык кафеларга дьоннор кэлэн сарсыардааҥҥы аһылыктарын, кофеларын иһэллэр. Аһым кэллэ. Куурусса аккаастаабытым сарсыардаттан. Уонна грузиннар өр баайы аһыыллар. То есть 2-3 чааһы быһа олоруохтарын сөп кэпсэтэ-кэпсэтэ. Бу дьоннор кэлэн баран 6 чааһы быһа олоруохтарын сөп. Викаҕаттан махтал буоллун бу ыраах биһиэхэ устуу, олус интэриэһинэй устуу ыыппытыгар. Онутан биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр оонньуулаахпыт, сүрэх тэтимэ диэн бу олунньу 14 күнүгэр буолар шоу улахан түһүлгэҕэ Триумф өрөгөй түһүлгэтигэр буолар шоу дискотека, концерт бу билиҥҥи хитрыаларынан. Дьон бөҕөтөттөн билиэти ыйыталаһаллар эбит, онон күндү доҕоттор кытаатыҥ, тапталлааххытыгар, чугас дьоҥҥутугар күндү саамай кэрэ бэлэҕи бу концертка билиэти сүүйүөххүтүн сөп. Дьэ, оонньуубут тутула туох диэн буолар? Оонньуубут тутулаттан биһиги көрөөччүлэрбиттэн ыйытабыт. Бу мин кэтэн турар бэргэһэм грузинныы туох диэн буолар эбитий? Ону эһиги WhatsApp WhatsApp ситимигэр ыытыҥ, биһиги оттон кыайыылааҕы биэрии устата быһаарыахпыт. Грузия дойду кэрэ аҥардарын бу национальнай көстүүмнэрин бэргэһэлэрэ туох диэн ааттанарый? WhatsApp ситимитигэр сөптөөх эппиэти күүтэбит, кыайыылааҕы билиэттэр күүтэллэр. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбитин биһиги оттон бу сарсыардааҥы биэрибитигэр өссө төгүл уруйдуубут, айхаллыыбыт. Биһигиниин бииргэ буоллун. Бүгүн Грузия туһунан кэпсэтэбит. Онно санааларгытын эмиэ WhatsApp нөҥүө ыытыҥ ким Грузияҕа сылдьыбытай диэн ыйытыыга. Хоруйдар номнуо киирэ тураллар. Биһиги түмэн бараммыт хайаан даҕаны кэпсээн ааһыахпыт. Оттон Таатта улууһун олохтооҕо эдэр ийэ эдэр ийэ Валерия Андреева ийэтин дьоҕурун удьуордаан манна айар баҕатын ханнаран диэххэ оттон кыыс оҕону күн сиригэр көрдөрүөҕүттэн иистэнэр, тигэр иэйитин уһуктубут. Оҕуруоттан бастыҥ киэргэли анаан буттун чугас дьонугар анаан оҥорор, иистэнэр эбит. Көрөн ааһыҕын. Мин Валерия диэммин, кэргэним аата Иннокентий Кириллин. Биир оҕолоохпут алта хастаах Айталина Ко диэн. Биһи манна Ытык Күөлгэ көһөн кэлбиппит 2 сыл буолла. Папабыт үлэтинэн көһөн кэлбиппит. Бэйэм төрдүм Горнай. Ийэм айылҕаттан айдарыылаах киһи этэ. Кини өлбүтэ ыраатта дьиҥинэ эһэм. Аны бу оҕом ийэм аатынан ааттаммыта. Ийэм эмиэ Айталина диэнтэ. Кини Горнайга өйдүүллэрэ буолуо. Кини элбэх баайы хаҥа тутуллубут спортзалларга, клубтарга. Картина уруһуйдааччылар дьэ. Ол оннук элбэхтэр уруһуйдаабыта, билигин да айанан тураллара буолуо ол хартыыналара. Эрдэ дьигинэн наһаа иистэммэт этим. Онтон бу оҕолонон баран кэлин дьэ иистэнэр буолбутум. Киһи кыыс оҕолонноҕуна били оҕотугар барыта бэйэтэ ис-иһиттэн оҥоруон баҕарар эбит. Билигин мин полностью стилизованный комплект оҥоро сылдьабын. Илин кэбиһэрэ бүтэн турар. Кини трансформер, кини барыта чешскай бисеринэн оҥоһуллубут стекляннай стразалар, курдаах буолар. Куругар маннык висюлька түһүөхтээх. Бастыҥата, бастыҥатын корона курдук киириллэр оҥоруоҕум. Бу браслеттара, бөҕөхтөрө. Чешскай бисер уонна японскай бисер. Бу кинини тигэ олороммун наар хүктэр кыыһы саныыбын. Уруутун киэһээтигэр дьонноро бэлэх ууналларын представляйдыыбын. Бэйэм төбөбөр тоҕо эрэ. Эдэр санаабар олоххо киирэрэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Уонна бу маннык эмиэ стилизованнай комплектары оҥоробун. Уонна бу маска уруһуйдуубун бэйэм. Бу түүл кыыһа. Бу кыыс хараҕа сылдьар, мунна турар. Онно бу маннык көрдөххө киһи өйдөөн көрбөт дии, кыыс диэн. Бу симэхтэр холобур ис-испиттэн оҥоһулуннахтара дии. Ол иһин кинилэр хаһаайкаларын бээлэрэ көрдүү сылдьаллар. Киһи кинини талбат, именно кинилэр бээлэрэ талаллар диэн ону мин итэҕэйэбин. Билигин мода барда дии. Эдэр ийэлэргэ ким торт оҥорор, ким бу маннык иистэнэр, ким стаканнары кырааскалыыр. Уоснанан творчество билигин рынокка таҕыстаҕын. Суумкаларга тиийэ, туохха бардыар тиийэ. Оннук көрөргө наһаа үчүгэй. Холобур, күн аайы кэтэ сылдьыаххын баҕараҕын оннугу. Уонна бэйэбит киэнэ бэйэбит харахпытыгар лаппа кэрэтик көстөр, һэн бил хаһан баҕар. Атыыласпыт дьоннор кэтэх дьылларын көрдөхпүнэ наһаа дьоллонобун. Бэйэм мин үлэлэрбин эмиэ оннук атыылаһааччыларым билиэхтэрэ диэммин хайыбын, эрэнэбин. Уже мин үлэлэрбин көрдөхтөрүнэ бу Валерия кэннэрэ тураллар эбит диэн хайыахтара оннукка талаһабын именно. Биэрибитин салгыы ыытабыт. Оттон Айта эн санаа күүһүгэр төһө итэҕэйэҕиний? Итэҕэйэн бөҕө була киһи бэйэтэ бу сылдьарын былаһын тухары бэйэтин санаатын көтөҕөн, үчүгэйи ырыҥалаан сырыттаҕына хайатар даҕаны оттон туолар дии саныыбын. Оннук оттон биһиги эр санаа диэн быһа санаа күүһэ диэн ааттаах саҥа биэрибит таҕыста. Ол курдук киэһэ биһиги ханаалбытыгар 9 чааска хайаан даҕаны бу биэрини көтүппэккэ көрүҥ, санааҕыт, дууһаҕыт күүстээх буоларыгар баҕарабыт. Санаа күүһүгэр төһө итэҕэйэҕиний? Туох күүһүгэр? Санаа күүһүгэр. Итэҕэйэн булла. Киһи киһи санаата күүстээх булаттан күүстээх бэйэтэ туохта сылдьар буолла, бэйэтин үчүгэйдик санана сылдьар буолла. Туох аналаах дьаан билин, туох күүстээх анаан тута сылдьаҕын? Билин оттон то күрэхтии үчүгэйдик кыттыбыт киһи. Санаа туолар дииллэр. Оннук баар быһыылаах. Итэҕэйэбин. Атын бэйэбин маннык ис санаабыттан маннык бэйэм оҕото айан олордохпуна испэр ону маны этэбин оннук итэҕэйэбин. Туолар аһаа. Ата куһаҕаны ин санаатаххына куһаҕаныҥ эмиэ туолар дии холобура. Онтон үчүгэйи саныы куруук үчүгэйи санаатаххына үчүгэйин эмиэ туолар. Санаа күүһүгэр. Итэҕэйэбин, конечно. Ыарахан бириэмэлэргэ оннук санаа күүһэ киһиэхэ көмөлөһөр дии саныыбын. Киһи санаата күүстээх буолта. Киһи күүстээх буолар Ол бу ыарыыга да ылларбат. Үчүгэй санаалаах киһи үчүгэй үчүгэй олорор дии саныыбын. Билигин тугу саныыгын Тон ты пока үлэ тугунан. Хох, это үлэм дьыалатынан такуйдум. Санаа күүһүгэр эн төһө итэҕэйэҕин? Итэйбэппин. Чэ, олоххор хайдах олоххун хайдах оҥосто Как получится. Когда буолар. Киһиттэн тутулуктаахпын. Бэҕэттэн. Кимиэхэ эрэ күүстээх, кимиэхэ эрэ хоччото суох диэби курдук. Хайдах? Орто. Төһө уһуннук саныыгыный холоро санааҕын толорор? Суох, биирдэ санаан кэбистим да бүттэ. Туолар? Туолар. Үчүгэй саныырдьахха наада еще. Оччоҕуна оптимистично сыһыаннастаххына барыта үчүгэй буолан иһиэҕэ. Эн билин тугу саныыгын саҥа? Билигин да элбэх хамнастаммыт киһи диэн саныыбын. Эн холоро билин туох улахан санаалаах иддэҕин? Мин билин бэйэм это үчүгэй үөрэххэ киирэн кэнники үлэ булан хайаан бизнес арынан диэхэ. Санаабытыҥ туолан иһэр? Та кыралаан туолар Нөйөрүнэн бүтэн маата үлэ булунан хайаан. Махтал ханаан толлун, байба. Төрөөбүт тыл сурук бичик күнэ сарсын олунньу 13 күнүгэртэн биһиги республикабытыгар ыытыллыаҕа дьэ бу тэрээһин 1998 сыллаахтан ыла оттон күн бүгүҥҥэ диэри биһиги төрөөбүт тылбытын үйэтитэр сыаллаах соруктаах ыытыллар. Дьэ биһиги бу тылбыт туһунан туох чэрчилээх тэрээһиннэр ыытыллыахтарай, буолуохтарай. Бу туһунан биһиэхэ Саха Республикатын Ил Дархан уонна Бырабыыталыстыбатын тылы сайыннарыы управлениетын салайааччыта Римма Романовна Жиркова ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, сэргэх сарсыарданан. Сэргэх сарсыарданан. Отон бу дьэ хассын биһиги олунньу 13 күнэ хайаатар даанто сахаларга бу бэлиэ түгэн буолар буоллаҕа дии. Бу түгэҥҥэ бу күнү көрсүүгэ эһиги туох план баарый? Бастатан туран эһигини бу саха тылын сайыннара сылдьар дьону уонна телевизорынан көрөөччүлэри кэлэн иһэр төрөөбүт ийэ тылбыт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Ити Петя этэн аһарбытын курдук оруобуна биһиги республикабытыгар 98 сыллаахтан төрөөбүт тылбытын сөргүтүү үлэтэ ыытыллар уонна бу төрөөбүт тылбыт сахаттан бастакы учуонай-лингвист Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнүгэр анаан 96 сыллаахха биһиги республикабыт бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев ыйаах таһааран турар. Ол иһин биһиги бу 98 сылтан Юрий Иванович Васильев Дьаргыстай диэн улахан бөдөҥ сахабыт тюрк тылын ааттаах учуонайа уонна Валентина Николаевна Павлова диэн Национальнай библиотека главнай библиографа мин буолан үһүөн билигин нууччалыы эттэххэ бырайыагы хаҕалаабыт эбиппит 98 сылтан Национальнай библиотека актовай саалатыттан. Аан бастаан онно дьэ ааҕааччылары кытта биһиги ол күнүн хаһа сүдүк өйдүүбүн ааҕааччыларыттан хаҕалаабыппыт дьонтон киэҥ эйгэҕэ тахсан күн бүгүн биһиги республикабыт кыра уһуйааннарыттан хаҕалаан туох баар тэрилтэлэргэ үөрүүлээх түгэннэр киэһэлэр ыытыллалларыттан биллэн турар биһиги сүрдээҕин үөрэбит. Олус бу тылбытын сайыннарыы өттүттэн бу эһиги салалтаҕыт управлениеҕыт өттүттэн туох көмө үлэ ыытыллар? Тылы сайыннарыыга мин этиэхпин баҕарабын, республикабыт үрдүнэн быраап өттүнэн барыта хааччылынна. Ол эбэтэр биһиги тылбыт сокуона бар. Ону бэйэбититтэн тутулуктаах тыл сокуонун кыайан хорох өттүн үллэппэккэ сылдьабыт. Тыл сокуонугар түөрт ыстатыйа бар, араас элбэх интэриэһинэй ыстатыйалар, ол ону олоххо киллэриэхтээхпит. Ол олоххо киллэриитин хааччыйар бу управление тэрилиннэ. Бастатан туран, тылы таба суруйуу, чинчийии, үөрэтии, тэрилтэлэр ааттарын икки тылынан суруйуу, уулуссалар ааттарын икки тылынан суруйуу, социальнай рекламалар баар буолуохтаахтар саха тылынан да. Вот онон ити курдук араас эгэлгэ үлэлэр ыытыллыахтаахтарын ону биһиги олоххо киллэрэр эбээһинэстээхпит. Оннук оттон билигин кырдьык даҕаны бу саха киһитэ хас биирдии киһи оҕотуттан хаҕалаан бу оҕотугар ийэлэр оҕолоругар ыйын бэҕэһээ бу ыалдьыттар кэлэһэччибиттэрэ эп ийэлэр кинилэр эмиэ бу үлэлэһэллэр эбит инньэ саха тылын оҕолоругар кыра иитии өттүгэр. Дьэ наһаа хайҕаллаах уол мин итини түһүрдээн оло ис сүрэхпиттэн биһирии истэбин даҕаны көрөбүн даҕаны туох барыта дьиэ иһиттэн хааланар. Онон боллоона биһиги эйгэни төрөөбүт тылы оҕоҕо иҥэриигэ дьиэ иһиттэн хаалыахтаахпыт. Онон тылы үөрэтиигэ дьиэ иһиттэн хаалаан эйгэни биһиги үөскэтиэхтээхпит. Холобура билигин ыччакка тугу гынабытый диэн ыйытыы тахсар үөскүүр. Ыччакка биһиги эйгэни үөскэтиэхтээхпит. Билигин интернет балысханнык киирдэ, 80 бырыһыанын ылла биһиги олохпутугар. Инньэ гынан биһиги оҕолорбутугар күн бүгүн ыйытыы үөскүүр. Биһиги оҕолорбутугар бу интернет Кэ түбэһэр тугу оҥордубутуй диэн. Хомойуох иһин биһи хойутаан иһэбит. Ютубка мультиктар буоллуннар, саха тылын кэрэтин, сүмэтин, баайын барытын ону киллэрэ охсор үлэлэр ыытыллыахтаахтарын биһиги хойутаан иһэбит. Ол иһин буоллаҕына, итиннэ улахан үлэ барыахтаах. Аны бу интернет эйгэтигэр кэтээн көрдөххө, холобура биһиги кэтээн көрүүбүтүгэр холобура сүүрбэ резидент баар диэн, ол онно анал ситимнээх үлэни ыытыахтаахпыт. Онно биллэн турар ол биһигэр управление буолбакка, бары атын министерстволары кытта, атын дьону кытта, эдэр ыччаты кытта, общественниктары кытта итиннэ үлэлэһиэхтээхпит. Сөп, Римма Романовна, дьэ бу декада буолара буолуо, бу сарсыҥҥы күнтэн саҕалаан дьэ туох тэрээһиннэр туһунан көрөөччүлэргэ баһаалыста кылгастык кэпсээрэ. То декадабыт болунньу 13 күнүттэн хүрбэ үс күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Биллэн турар, оскуола оҕолоругар, ыччакка, студеннарга араас тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Учуонай, бөдөҥ учуонайдардаахпыт, олор тылга анаан бу кэнпириэнсийэлэри иҥэн ыытыахтара. Онтон олунньу 13 күнүгэр Хассын буоларын курдук Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар киэһэ 6 чаастан улахан түһүлгэни тэрийээри сүүрэ-көтө сылдьабыт. Онон дьоммутун-сэргэбитин бу театрга хассын биһиги күүтэбит. Уонна оттон бу ааспыт сыл биһиги норуоппутугар улахан үөрүүлээх уонна ситиһиилээх сыл буолла. Биһиги саҥарар тылбыт, төрөөбүт тылбыт бука барыта тиһиллэн улахан саха тылын быһаарыылаах тылдьыта 15 тома бука барыта бэчээттэнэн таҕыста. Ол сүрэхтэниитэ Хассыҥ опера балет театрыгар буолуоҕа. Ону ааһан бу интернет ситимигэр диэбитим курдук аан бастаан Илкэн диэн хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар аан дойдуга тахсар интернет ситимигэр тахсар улахан порталлара эмиэ бу хассын сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Олус кырдьык даҕаны бэлиэ түгэн буолар эбит бу кырдьык тылдьыт сүрэхтэниитэ, Илкэн портал сүрэхтэниитэ. Оттон бу эттэххэ, холобура, саха тыла диэн билигиҥҥи туругунан эһи санаатар хайдаҕый холобура сайдар дуу, кыра оҕолор төһө ылыналларый? Дьэ итиннэ икки өрүттээх. Бастатан туран киһи санаатын ити санаа күүһэ диэн эттигит. Онон киһи санаатын түһэрэрэ табыллыбат. Онон буоллаҕына биһиги итиннэ үлэни ыытыахтаахпыт, оҕолорбутугар саха тылын иҥэриэхтээхпит, ол гынан баран санааны түһэрэр табыллыбат. Сөп, махтал эйиэхэ буолуохтун. Күнү доҕоттор билигин кылгас реклама барабыт. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан биһиги саҥа күн биэрибитин салгыы ыытабыт. Дьэ, Грузияҕа сылдьыбыт дьон санааларын үллэстэллэр эбит. Сөп айта. Ол курдук, мин Грузияҕа 1985 сыллаахха сылдьыбытым, Цхалтуба диэн санаторийга сынньаммытым диэбит. Тбилиси Цхалтуба куораттарга сылдьыбытым, архитектурата, айылҕата киһини олус диэн сөхтөрөр. Кэлин өйдөөбүтүм, кумаар диэн олус, олус суох эбит диэбит. Уонна сарсыарда киһи олус эрдэ уһуктан бу дьэ сынньанар уонна айылҕатын кэрэ көстүүтүн көрөр диэбит. Оннук оттон олус ити курдук оттон бэйэҕит иһитиннэриилэргитин бэйэҕит илдьиккитин эмиэ ыыта туруҥ күндү доҕоттор. Биһиги бу флешмоб биллэрбиппит саҥа күн редакцията онно оттон хайыһар диэн ырыаны олус элбэх киһи кыттыбыт. Уонна оттон хайаатар даҕаны бу ыыппыт үлэлэр тахсыахтара диэн биһи эһиэхэ этэбит. Ону элбэх баайытыы киирэр билигин флешмоб көрүөххэйин. Оттон Амма улууһугар уопсастыбаннай көҕүлээһин сыла түмүктэнэн улуус иһинэн бу биирдилээн дьону итиэннэ уопсастыбаннай тэрилтэлэр наҕараадаларын туттулар. Онтон үүммүт 2025 сыл гражданственность уонна өй-санаа сомоҕолоһуутун сылынан биллэрилиннэ. Амматтан кэлбит сюжеты көрүөххэ. Сылы түмүктүүр тэрээһиҥҥэ Амма үлэһит дьонун чиэстээтилэр. Устин Охсоров аатынан Абаҕатааҕы культура дьиэтин дириэктэрэ Екатерина Яковлева Аммаҕа 1982 сыллаахха ананан үлэлии кэлиэҕиттэн күн бүгүҥҥэ диэри бу эйгэҕэ бэриниилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. Өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин иһин Екатерина Семеновнаҕа бу күннэргэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ үрдүк ааты иҥэрдилэр. Бэйэм 33 сыл салайбыт народный коллективтаахпын Кыыс Амма диэн, онно күн бүгүҥҥэ дылы Абаҕа клубун клубугар директорынан үлэлии сылдьабын. Итинник. Онон би клубум буллаана Устин Гаврилович Нохсоров аатын сүгэр. Устин Гаврилович Нохсоров ата саха эрэ билбэт киһи уоҕа болу. Онто бу норуот ырыаһыта, тойуксут. Аха. Кини аатын сүгэр мин бэйэм тоҕус штатнай единицалаах коллективтаахпын. Алта специалист, ону кытта үс тех үлэһит. Икки народнай коллективтаахпын. Биир народнай театр уонна ол Кыыс Амма народнай вокальнай ансамбль. Онтон Амматааҕы эдэр туристар станцияларын өр сылларга салайбыт, элбэх оҕону иитэн-үөрэтэн таһаарбыт Григорий Поповка гражданскай килбиэн бэлиэни үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Хас да киһэҥҥэ дылы кружоктарым, оҕолорум эрэ тустарыгар сүүрэр эрэ курдукпун, күрэхтэһиигэ бэлэмнэнэбит, похуокка сылдьабыт. Дьэ тугу эрэ эбии биэрэрбиттэн үөрэбин оҕолорбор. Биһиги бу сүүрбэччэ сыл тухары үөһэ таххыбыт былааҥкабытыттан аллара түһэ иликпит. Ити улахан күрэхтэһии турслет, туох кыһыҥҥы сайыҥҥы ориентированиелар. Быйылгы сыл Амма улууһугар гражданственность уонна өй-санаа сомоҕолоһуутун сылынан биллэрилиннэ. Итиэннэ сүрүн болҕомто Улуу Кыайыы 75 сылыгар ананыаҕа. Дьоро тэрээһиҥҥэ Михаил Попов салайааччылаах Амматааҕы лицей «Звезда» байыаннай-патриотическай кулуубун иитиллээччилэрэ Москуба куоракка тиийэннэр Валерий Буковскай аатынан салгын космос күүстэрин, Юнармия уопсастыбыннай хамсааһын чилиэннэрин кэккэлэригэр киирэннэр, дойду тэбэр сүрэҕиттэн аҕалбыт знамяларын тутан киирдилэр. Биэс колтер буланы тоох военно-патриотический клуб диэн бар, Звезда диэн ааттаах. Онно биһи улаха сыл аайы Снежный барс диэн күрэхтэһиигэ кыттабыт. 18 иккитинчи 16 сылга республика враһыжыппыт. Онно дьаркына дьыл сүүрдүк хаамабыт хайыбыт. Түмүккэ улуус баһылыга Николай Архипов гражданственность уонна өй-санаа сомоҕолоһуутун сылын бэлиэтин ис дьыала отдела начальнигар Василий Стеркаловскайга туттарда. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лилия Яковлева, Илья Лыткин. Биһиги быһа киирбитигэр саҥа күн биэрэбитин салгыы ыытабыт. Дьэ, Римма Романовна бу кылгас тохтобул иннинэ этэн аһарбыта. Ол курдук сарсын сурук, бичик тыл, төрүт тыл күнүгэр аналлаах дьэ, улахан тэрээһиҥҥэ саҥа бу сылабаар сүрэхтэниитэ, тылдьыт сүрэхтэниитэ буолар. Ол курдук саха тылын быһаарыылаах тылдьыта толору киэбинэн бэчээттэнэн таҕыста. 15 томнаах саха тылын быһаарыылаах тылдьыта Новосибирскайдааҕы наука диэн издательствоҕа бэчээттэннэттэн бу туһунан сиһилии биһиэхэ кэпсии кэллэ ыҥырыылаах ыалдьыппыт тыл үөрэҕин билимин кандидата Анатолий Гаврильевич Нелунов үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан дьэ бу уһун унньуктаах үлэҕэ түмүктэннэ эһиэхэ то бу сахаларга олох туох да күндү бэлэх буолар буоллаҕа дьэ. Дьэ бу таҥыы үлэтин туһунан кэпсии түһүөҥ дуо? Оттон уруккутуттан кылгатан эттэххэ, дьиҥинэн бу тылдьыт идиэйэтин биһиги институппутун тэрийбит Платон Алексеевич Ойуунскай этэн турар. Кини институту тэрийэригэр этэн да турар, хоруйан да турар, оттон бу саха тылын улахан тылдьытын оҥоруохха диэн. Ол гымматтан билэргэ курдук Репрессия кэмэ буолбут ол кэнниттэн иннинэн ити олоххо киирбэккэ хаалбыта. Онтон хеттун сылларга дьэ билигин академик урук оччотооҕу эдэр кандидат Петр Алексеевич Слепцов тыл көтөҕөн уонна ону өйөөн оччотооҕу дириэктэр Евдокия Никитина Коркина буоланнар турасаннар бүтүн сиэктэри астарбыттар. Тылдьыт оҥорорго. Итинник улахан тылдьыт оҥорорго. Онон ити тылдьыт 46 сыл үлэлэннэ. Бу биһиги институппут историятыгар, институт историятыгар буолбакка, түүр тыллаахтар историяларыгар саамай улахан бырайыак буолар. Сону Билигин ол уолтатын барытын этэр бу кылгас аҕыйах туохха кыллыбата улууга манча маннык этиэххэ наада. Билигин аан дойдуга 30 тыыннаах суруктаах-бичиктээх түүр тыла баар. Ол иһигэр дьэ бу улаханнык биллэр аан дойду биллэр татаар тыла, турок тыла, азербайджан тыла, киргиз, казах тыллара. Уруккуттан сүрдээх хоруктаах, бичиктээх Оннук тыллар ол гынан баран маннык улахан кээмэйинэн даҕаны уонна маннык саҥа тииптээх тылдьыт бу тохото оҥоһулла илик. Ити даҕаны элбэҕи этэр. Ити этэр биһиги бу тылбыт үөрэҕэ ордук бу лексикография диэн тылдьыта оҥорор үөрэх хайдыбытын уонна тюркологияҕа инники күөҥҥэ тахсыбытын ону көрдөрөр. Бу тылдьыт суолтата тэтинэн эрэ бүппэт, ону барытын билигин кыайан киһи кэпсээбэтэ буолуо. Бииринэн саҥа тииптээх быһатта. Ити нууччалыыта толковый словарь диэн быһаарар тылдьыта. Ханнык баҕарар тылга бэйэтин бэйэлэрин тылларынан эрэ оҥороллор. Холобур нууччалыы Ожегов кинэ баар дии. Нууччалыы татаар тылыгар татаардыы итирдик. Онтон бу буоллаҕына уратыта диэн биир уратыта диэн икки тыллаах. Хахалыы уонна нууччалыы икки тылынан баһаараллар. Ол аата кини киэҥ эйгэ атаххар кыахтаах. Нуучча тылын билэр дьон биир бүтүннүүтэ ааҕар туһанар кыахтаналлар. Итиннэ хатар урата биир саамай уратыта. Уоннатан киэҥник хаппытынан аҕуһан тахха тыһынча тыл итиннэ баһаарыллар. Тыл хуолталара, толбонноро барыта баһаарыллар. Аны туран биир уратыта баар атын тылдьыттартан уратыта уонна баайын көрдөрөрө баар бу туох холбуу тыллар эбэтэр кэлим тыллар элбэх киирбиттэр. Холобур сомоҕо домохтор, аттаах тыллар, араас муударай этиилэри инньэ курдуктар холобур да быһыытынан быһаарыллан даҕаны киирбиттэрэ. Ити ураты тоҕо диэтэххэ итиннэ норуот аан дойдуну өйдүүрэ итиннэ көстөр. Нууччалыы такая картина мира. Ону тыл уратыта, тыл биир тылтан уратыта, тыл ол тыллаах дьон тугу өйдүүллэрэ биир бүтүннүү ити улахан тылларга эрэ буолбакка ити Отон бу кэлим тылларга көстөр. Кырдьыктаҕына тоҕус тыһыынчаттан тахса сирэйдээх батты тылдьыппыт. Ону отон этэн турдаҕа дии бу көстөр буоллаа дип. Төһөлөөх. Ити ол этэн турар. Сыралаах үлэ. Ото киэҥник тарҕанаһыҥа бу сахабыт норуотугар дьэ үлэ хайдах ыытылларый төһө элбэх ахсааннаах таҕыста Ити ахсаана туох биэс тыһыынчата бастаан биэс тыһыынча кэнникити буолла ити барыта үптэн тутулуктаах кэнники туом буоллаҕына үс тыһыынчатан таҕыста ол гынан билигин дьэ бу туох хайдан ити электронный вариант диэнэ оҥоһулунна онон киэҥник тарҕанар буолла урук буоллаҕына оннук уоҕардаҕына оттон бастакы тоннорбут бэйэтинэн эрэ сылдьар буоллахтар. Эдэр ыччаттар оттон үксүн туһаналлар буоллаа вариант. Эдэр ыччаттарга да билигин үчүгэй буолла. Оннук туһаналларыгар. Онон ити өттүнэн билигин киэҥник тарҕаныы дии саныыбыт. Уоннаттан Сөп, Анатолий Гаврильевич, уонна түмүккэ дьэ бу көрөөччүлэри сарсын ыҥырарым буоллар. Сарсын оттон бу биһиги үөрүүлээх бырааһынньыкпытыгар бу биһиги тылдьыт пытыгар ананар диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ бу тылдьыты биһи сүрэхтии иликпит манна. Бу иннинэ Казахстаҥҥа баран сүрэхтээбиппит. Хата онно киэҥник ылбыттара, үрдээхтик астыммыттара. Онон буоллаҕына бэйэбит дойдубутугар дьэ бу хаҥатаахпыт. Онон мин этим этэ хассын кэлэн көрүн, истиҥ, дьонно дьэ сиһилии көрүөххүтүн да сөп, истиэххитин да сөп диэн мин ыҥырабын. Олус үчүгэй. Отут кыдьык тылбыт сайдыытын түстүүр үтүөкэн күнү күндү көрөөччүлэр куоттарымаҥ, бары бииргэ бу курдук тылбытын-өспүтүн харыстыы, чинчийэ үөртэ сылдьыаххайыҥ. Анатолий Гаврильевич, кэлин ыалдьыттаабыккар махтал буолуохтун эйиэхэ. Күндү ыалдьыттыгар. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт. WhatsApp-ка оттон мааҕын оонньуу биллэрбиппит. Сотору кэминэн кыайыылааҕы реклама тохтобул кэнниттэн быһаарыахпыт. Олунньу ыйбыт 12 күнэ, нэдиэлэбит күнэ сырдык сэрэдэ, оттон үлэ үөрэх нэдиэлэтэ ортолосто. Ырыага тон аҕа дойду бу сэриитин кэмигэр ылламмыт, кыайыыны уһансыбыт, хайыһар диэн ырыаны то бары бэркэ диэн билэбит. Бу ырыа сэрии кэмигэр «Вставай, страна огромная» уонна «Катюшаны» кытта тэҥҥэ ыллаһар эбит. Оттон маннык сүдү суолталаммыт ырыа Сахабыт сирин норуотугар күн бүгүнүгэр диэри уостан түспэккэ ыллана турар. Онтон бу музыкатын Илья Дорофеевич Винокуров саха литературатын Литературатыгар аатын курдук чаҕылҕанныы биирдэ күлүм гынан киирбит поэт буолар. Намнааҕы история уонна этнография музейын иһинэн Чаҕылҕан дьиэтигэр кини олоҕун, айар үлэтин кэпсиир үгүс матырыйаал хараллан сытар. Чаҕылҕан саха биллиилээх суруйааччыларын кытта биир кэккэҕэ сылдьан литература көрүҥнэригэр таһаарыылаахтык, талааннаахтык үлэлээбитэ. Москваҕа тиийэн Союз писателей СССР сылдьан олох улахан доклад оҥорбут. Онно кини оҥорбуттар. Абаҕыынскайдыын. Онно буоллаҕына улахан боппуруоһу туруорбуттар фольклор, олоҥхону. Уонна биир документ баар сэрии саҕанааҕы саха литературатын балаһыанньатын ырытан суруйар. Быһырыга уже ааттарын ааттатылаан Кулаковскай, Сопронов, Неустроев Бу дьоннор үлэлэрин биһиги таһаарабыт диэн. Этигэн тыллаах поэт тылбаасчыт быһыытынан бэйэтин кылгас үйэтигэр элбэҕи оҥорбута. Лермонтов, Пушкин, Некрасов, Горькай, Крылов, Барто онтон да атын нуучча классиктарын айымньыларын тылбаастаан саха уус-уран литературатын байыппыта. Төрдүн сыллар бүтүүлэриттэн ордук күүскэ туохтары либретталары Биһиги өссө бу саха классическай музыката эбэтэр европейскай классическай музыкаҕа моһуоннаах улахан опералары биллиилээх опералары тылбаастаан улахан театрга таһааттарыыга улахан өҥөтүн киллэрбэкэ. Ылдьаа Чаҕылҕан элбэх өрүттээх талааннаах киһи этэ. Кини хоһоонноругар биллиилээх композитордар Марк Жирков, Федор Корнилов, Захар Порфирьевич Винокуров үгүс матыыбы айбыттара. Оттон худуоһунньук быһыытынан хомойуох иһин кини үлэлэрэ сүтэн-оһон хаалбыттар. Ол да үрдүнэн билигин баар уруһуйдара худуоһунньук дьоҕурун үчүгэйдик көрдөрөллөр. Поэт сэрии кэмигэр суруйбут айымньыларыттан Хайыһар диэн хоһоонун 1942 сыллаахха суруйбута. Оччотооҕу кэм гимнэ буолбут ырыа мелодиятын Саха сиригэр кэлбит нуучча музыкана Андрей Костин суруйбута. Хайыһар диэн ырыаҕа ананан оҥоһуллубут пааматынньык Чаҕылҕан балаҕанын тэлгэһэтигэр турар. Хайыһары ааптара Николай Дмитриевич Оҕонньоров маннааҕы Нам педколледж преподавателэ буолар. Кини проегынан уонна кини оҥо быһаччы кыттыытынан бу памятник манна кэлэн турбута. Оттон Нам улууһуттан барыта бу Старая Русса оройуонугар Новгородскай уоласка барыта отучча буойун биһиги улууспутуттан кыттыыны ылбыта. Уонна онтон этэргэ ылы бу 19 сүүрбэһи 21 хайыһар биригээдэлэрэ тэриллэн манна үгүстэрэ сахалар этэ онтон Ильмень күөлгэ Ильмень күөлгэ баран бэйэлэрин олохторун толук уурбуттара. Сибииргэ тэриллибит хайыһар биригээдэлэрэ Аҕа дойду Улуу сэриитигэр 1942 сыллааҕы кыргыһыыларын история бигэргэтэр. Саха дьолугар айыллыбыт ырыаны сэрииһиттэр эрэ буолбакка, Билигин киһи барыта оҕолуун-уруулуун уостан түһэрбэккэ күн бүгүнүгэр диэри дуораһытар. Юрген Романова, Иннокентий Киришапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Дьэ курдук хайыһар ырыабытыттан историята олус диэн киэҥ. Бүгүн биһиэхэ Нам улууһуттан сарсыарда ыалдьыттар айаннаан кэллилэр. Көрсүөҕүҥ баҕалаах. Биһиэхэ ыалдьыты кэллилэр Вера Дмитриевна Попова, Петр Иннокентьев Иннокентьевич Сивцев аатын история уонна этнография музейын киин архыыбын сэбиэдиссэйэ уонна Вера Васильевна Колпашникова, Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай, Бэдьээлэ аатын Олоҥхо дьиэтин дириэктэрэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Вера Дмитриевна, дьэ бу эһиги нэһилиэккитигэр түмэлгит улахан үлэ ыыппыт. Баһаалыста бу туһунан көрөөччүлэргэ билиһиннэр кэпсээрэ. Биһиэхэ Нам улууһугар Петя Сивцев аатынан история уонна этнография музейыгар Чалҕан аатынан музей бар. Музейбытын Тарас Прокопьевич Никонов салайар. Тарас Прокопьевич онтон бу аҕыйах сыллааҕыта үлэ киирбитэ. Ол гынан баран сүрдээҕин элбэх үлэни ыытан, билигин ити архыыпка үгүстүк сылдьар буолан, үгүс материалы булла. Иннинэн саҥа материаллар көстөн иһэллэр. Уонна тугу диэххэ короче сабыылаах материалга кытта көҥүл ылла. Инньэ гынан биһи билигин сүрдээҕин эрэллээхпит. Тарас Прокопьевич өссө күүскэ сырдатыы диэн. Уонна онтон сүрдээх элбэх туох ырыалар ырыа буолбут хоһооннордооҕун баһардыбыт. Инньэ гынан онтон бүгүҥҥү күҥҥэ норуот ырыатынан биллибит хайыһар ырыа туһунан кэпсии-ипсии кэлэн олоробут. Илья Дорофеевич Винокуров чаҕылхан кырдьык бэйэтин аатын курдук сүрдээх чаҕылхай Киһи кылгас кэмҥэ баара-суоҕа 38 сыл олорон ааспыт кэмигэр сэттэ туох уруйбут поэма уруйбут уонна буоллаҕына туох түөрт поэтическай туох история ону таһынан үс хоһоон уруйбут уонна уон эме элбэх айымньылааҕа битти бастакы кинигэтэ 18 сааһыгар оннук эттен эдэр талааныттан эдэр сааһыттан талааннарыллан кырдык чалҕан Москва куоракка уонна бу тылбаастаммыта дии бу хоһоон Галина Томская тылбаастаата. От ыйын 25 күнүгэр тылбаастанан Москваттан кэлэн ити төрөөбүт күнүгэр атырдьах ыйын 31 күнүгэр 105 сааһыгар бэлэх буолла. Ото бу ааспыт сылга бу төрөөбүт сылыгар аналлаах улахан тэрээһиннэр, ыһыахтар да ыытыллыбыттар, дьэ хайдах аастай? Онтон сүрдээх тэрээһиннээхтик Намылыһыгар ааста. Онтон биһи Илья Дорофеевич Винокуров 105 сылыгар анаан тэрээһин ыыппыппыт Төҥүрүк остуол. Ол онно бу чалҕаммыт норуот ырыата буолан бүтүөн наада бу кырдьык чалҕан суруйбута уонна Андрей Филиппович Костин бу ырыаны айбыта диэммит норуокка кэпсиэхэйин диэммит проект оҥорбуппут. Бу Вера Васильевна кытта. Онно Мария Михайловна Винокурова бастакыннан поддержкалаабыта. Ити улуска социальный дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн салайааччыта. Салайааччыта. Онтон халгыы үлэлэһэммит биһэ билигин күүскэ үлэ бара турар. Ырыа ити ырыа эмиэ ровно бииргэ түбэстэ эһи проеккытын кытта. Инньэ биһи сүрдээҕин үөрэбит, махтанабыт, кырдьык даҕаны киэҥник бу ырыа тарҕаныа уонна кыайыны Бастакы тылыттан, бастакы аккордуттан онтон бу ырыаны билэллэр буллаҕа. Киһи уоһугар иҥэн бу Кычытаан Республикаттан бартыттан кэлэрэ. Ынырык элбэх киһи кытынна. Онон Вера Васильевна бу эһиги чаҕылҕан суруйбут ырыатын бу хайыһар даҕаны атын айымньыларын эһиги бэйэҕит эмиэ толороргут буолуо дьэ. Аха, толоробут. Мин бу күрэхтэр бааллара буолуо. Күрэхтэр бааллар. Билигин фестивальбытыгар эмиэ ырыалар таныллыахтаахтар. Уонна мин Андрей Филиппович Костин туһунан этиэхпин баҕарабын. Кини Уус Алдантан балеринаны кэргэн ылбыта. Төрүттээх. Төрүттээх уонна Алеша диэн кини уолланар 1996 сыллаахха. Уонна ол Алексей эмиэ музыка өттүгэр баран кини балет өттүгэр охтор. Уонна кини кыыһа бу НВК-ҕа үлэлии сылдьар. Онон наһаа үчүгэй. Бу салҕанан бара турар. Онтон биһиги киэн туттабыт уонна бу норуот билиэхтээх Андрей Филиппович Костин улахан киһи кэлэн биһиэхэ маннык бэлэх ууммутун. Чэ, кырдьык, оттон бу ырыабыт ырыабытыгар биллэрбит күрэспитигэр биһиэхэ хаҥаттан хаҥа тэрилтэлэр, оскуолалар, уһуйааннар бары кытталлар. Эдэриттэн эмэнигэр тиийэ бу. Онон биһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар бу ырыа туһунан, ааптардарын тустарынан кэпсээбиккитигэр эһиэхэ махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги сүрэх тэтиммитигэр де икки билети сөп оонньопуппут дьэ кыайыылаах номно быһаарылынна. Дьол курдук сөптөөх эппиэт туох диэн буолар? Ото сөптөөх эппиэппит биһиэнэ мин бу грузинскайды кэтэн турбут бэргэһэм чихтикопи диэн ааттанар эбит күндү доҕоттор. Онон дьэ чихтикопи диэн сөптөөх биир бастакынан хоруйу эппит биһиги көрөөччүбүт 96 төрдөн сыыппарынан түмүктэнэр Матрена Алексеева диэн ааттаах эбит. Онон Матренаҕа эйиэхэ эҕэрдэ уонна бу сарсыардааҥҥы үөрүүлээх түгэҥҥэ быһыыга-майгыга сүрэх тэтимэ диэн ааттаах билети эйиэхэ хайаан даҕаны тиксэриэхпит диэн этэбит. Оттон халлааммыт күнүн-дьылын билгэтэ бүгүн күн устата хайдаҕай, ону көрөн ааһыаҕыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн 17-19 градус тымныы, илин эҥэр 15-20 градус тымныы. Соҕур улуустарга 16-17, Бүлүү сүнньүнэн 22-24 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 23-25, арҕаа улуустарга 17-24, Халыман дигир улуустарыгар 20-39 градус тымныы. Дьааҥыга 26 31, күнүс 32 36, хотугулуу арҕастар улуустарга 32 36 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температурабыт 30 кыраадыс тымныы, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метрэҕэ диэри тыаллаах буолуоҕа уонна күнүскү температура 19-21 кыраадыс тымныы буолуо диэн күнү дьылы кытаан көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Дьэ халлааммыт ити курдук арыы даҕаны балай да бу нэдиэлэ устата сылаас туруоҕа диэн синоптиктар билгэлиилэр. Оттон бүгүн сырдык сэрэдэ ол курдук биһиэхэ нэдиэлэ ортотугар Бичик кинигэ кыһатын дьэ саҥа кинигэлэрин сүрэхтээһинэ буолар. Ол курдук биһиэхэ бүгүн суруналыыс Натали Протопопова сарсыарда дьэ кэлэн кинигэлэри билиһиннэрэҕин. Үтүө сарсыарданан Натали дьэ туох саҥа кинигэлэр таҕыстылар? Олохтоохторо. Биһиги бу төрөөбүт тыл уонна сурук бичик күнүн көрсө бу бичик кинигэ кыһаларын кинигэлэрин билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук синоним кылгас тылдьыта диэн баар. Ол курдук сахабыт тылын барҕа баайа биһиги бу синониммыт синонимтан көстөр, синоним кэккэтиэр көстөр. Ол курдук биһиги ону умнубакка кэмигэр сөпкө тутуннахпытына, туһаннахпытына биһиги тылбыт өссө сайдар, чэчириир уонна оттон уһун үөрэнэр. Бу синоним кылгас тылгытын үөрэнээччилэр уонна оттон саха тылын таптааччы үчүгэйдик туһаннаҕына тылын саппааһа сайдар диэххэ сөп. Аха, сөп. Салгыы буллаҕына поговорим по-якутски диэн самоучитель бар. Бу маны саха тылын наһаа үчүгдүк тух диэххэ сөп үчүгэй баайдык үөрэттиэн баҕалаах оҕо саха тылын үчүгдүк сайыннарыан баҕарар киһи бу слова тугунан туттуон сөп, самоучитель бу кинигэнэн туһанан сөп. Манна разговорнай тыллар киирдилэр, киһи кэпсэтиэн сөп. Ол курдук грамматика, фонетика уонна күннээҕи киһи наадаларын быһаарсарга аналлаах наһаа үчүгэй кэпсэтиилэр киирдилэр. Сөп. Уонна салгыы биһиги туох биллэрдибит, акция биллэрдибит, төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн көрсө ийэ тылынан ааҕыыны пропагандалыыр сыаллаах бичик кинигэ кыһата Ийэ тылым саха тыла диэн Инстаграм ситимигэр поэтическай челлендж саҕалаата. Бу маны биһиги Инстаграм ситимигэр бичик поэтическай хэштегинэн, поэтическай диэн хэштегинэн киирдэххитинэ булаҥҥыт бу акцияҕа кыттыаххытын сөп. Уонна салгыы дьэ бу сүүрбэ сыл буолан баран күн сирин көрбүт Саха сирин суруйааччылара диэн биобиблиографическай справочник күн сирин көрдө. Бу манна саха төрүт тылын төрүттээччилэр, саха народнай суруйааччылара, саха народнай суруйааччылара, поэттар уонна айар үлүгэнигэр сылдьар дьон туһунан дьоһун олохторун туһунан уонна айар үлэн туһунан суруйуулар киирдилэр. Бу бу библиографическай справочникка өссө урукку кэмҥэ урукку справочниктан уратыта диэн урут айар үлэ үгэнигэр эмискэ репрессия түбэһэн суорума суолламмыт суруйааччылар тустарынан эмиэ кылгас материаллар киирдилэр. Уонна манна уопсайа уруккуттан хобоохо хаҥа дьону эбэннэр 413 суруйааччы киирдэ. Олус элбэх. 413 суруйааччы айар үлэтин туһунан уоннаттан үлэлэрин хамнастарын туһунан билиһиннэри киирдэ. Бу кинигэни хомуйан оҥордо Валентина Николаевна Павлова. Саха Республикатын культуратын үтүөлээх Сүрдээх үчүгэй справочник кинигэ. Туох бар суруйааччылар барда Олох толору справочник буолла. Толору справочник. 400-тэн тахса диэтин. 410 суруйааччы. Кычыктаҕына киһи бу уура сылдьан хаһан баҕарар көрөр кинигэ эбит Аха, элбэҕи билэн, көрөн. Бу аныгылар эмиэ бааллар дии. Аха, бу билигин айа тута сылдьар суруйааччыларбыт эмиэ киирэн, дьоһун олохторо, үлэлэрэ-хамнастара, оннуттан айымньылара түмүллэн киирдилэр. Онон ийэ тылын күнүн көрсө, сурук-бичик күнүн көрсө бу кинигэлэри атылыаххытын сөп уонна арба даҕаны диэххэ сөп. Олунньу хүббэккэ күнүгэр диэри бу синоним кинигэтин ким босхо ылыан баҕалаах киһи бичик кинигэ маҕаһыыныгар тиийэҥҥит атылаһыаххытын сөп. Босхо атылыаххытын баҕарар буоллаххытына, пожалуйста, бичик маҕаһыыныгар манна тиийэргитэ сүбэлиибит. Махтал болортун. Ити курдук биһиги сарсыардабытын көр-күлүү аргыстаах биһиги көрсөбүт, онтон хассын эмиэ көрсүөхпүт. Бу түгэҥҥэ Көрсүөххэ диэри доҕоттор.